proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Naragsak unay nga oras nga panagtitimpuyog tayo iti tangatang kakabsat ko nga agdengdengeg iti daytoy nga radio station. Sa inyo nga liplipatan kakabsat nga kadagiti oras nga isasangpet daytoy nga programa tayo. Ipusipus yu dayjay pagpusipusan ti FM radio yo, jay 88.5 AWR Santa Cruz, Ilocos Sur. Daytoy kakabsat ti stasyon ti radio tayo nga maipaay iti panagad-adal kadagiti na santuan nga pamagbaga ngaggapo iti saklang ni Apo Dios mabasa iti nasantuan nga surat. Ket kablaawak dagiti gagayem ko nga nasinged nga agdengdengeg iti daytoy nga radio station or dagiti agbuy-buya kadagiti Facebook. Bendisyon ti Dios ti agtalinaed kuma kada kayo amin kakabsat. Tapno mariknayo kuma ti adupay nga kay papanante ayat ti dungo ken kaasin ni Apo tayo nga Heso Kristo. Kasakbayan ti panagtuloy tayo, awisen kayo kakabsat, iti panagtamed tapno kararag tayo. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw ka, katagdaydayaw kami amaken ka. Iti daytoy nga gundaway o Diyos mi, yebkas mi ken ka tinagdanunan nga ragsak mi, rag-uken panagyaman. Agsipod ta inikkan na kami manen iti maysa nga gundaway tapno agtitimpuyog kami nga mangadal kadagiti nasantuan nga pammalakad mo ken awis mo kada kami amin. Bendisyon nam Ama dagiti su amin nga agdengdengeg ita. Punuom ida iti ragsak ken rag-o. Ipaay mo kada kami amin ti talna ken talinaay kadagiti puspuso ken panpanunot mi. Itdem ti Espiritu Santo nga mga isuro ken mga ipaawat kada kami kadagitoy ken kastamet ti panangidalan kada kami ni Apo ming Jesus tapno saan kami amatnag iti alila wenno panagduadua itinagan mo Apo Jesus dinawat mi nga rod digitoy. Amen. This is your Adventist World Radio. Iti daytoyen nga gundaway kakabsat, sagutan kayo iti maysa nga napintas unay nga adal. Daytoy kakabsat nga adalan tayo ita, tartari gagayan dagiti isuamin nga nabiyag. Numan pa'y saan tayo pa'y nga magunod ka dagitoy, wano saan da pa'y nga maragpat, ngam daytoy nga kapanunutan kakabsat ken tarigagay, adda ka dagiti isuamin nga nabiyag. Ket daytoy, pinaulwak iti kayat muka diti agbiag nga agnanayon. Adun nga gundaway kakabsat nga pinadas ko tinagsaludsod dayto kadagito nga salsaludsod kadagiti na dumaduma nga kasasaad ti tao ken kadagiti na dumaduma nga edad. Manipod kadagiti ububing pagingga kadagiti lalakay unayen ken babbaket. Kinunkunak kadakwada kayat mo kadi ti maaddaan iti biag nga agnanayon. Ket awan ti uray may sa kadakwada nga simungbat iti saan. No di ket isuda amin kakabsat ti sungbat da wen a kuma. Amok nga no dayto nga saludsod kabsat ko ita nga agdengdengeg ket mangeg mo amok nga ti sungbat mo kayat mo ti maaddaan iti biag nga agnanayon. So, amin nga tattao, kayat da, ti biyag nga agnanayon. Ngam daytoy kakabsat nga biyag nga agnanayon, adda proseso ti pananggunod ken panangawat iti daytoy. Kabsat na.
Tikasta, dahito yung arod kakabsat, tiluktan tayo, nga dalen, manipod itinasantuan nga libro. Rugyan tayo dahito yung adalen, manipod iti libro ni Juan. Iti kapitulo 6, versikulo 47. Kunan niya po Jesus kadagiti adung agdengdengeg. Podno, kunak kada kayo. Timamati kaniyak, at daan biyag nga agnanayon. Nagpintas unay nga balikas kakabsatan na. Iti kasta, amin dagiti tattao nga makangeg no kwa iti daytoy, ibagada nga mamati da ket si ina na madameten nga maragpat da daytoy ken awaten da daytoy nga biag nga agnanayon. Kakabsatan na. Napintas unay ket daytoy lawlawagan ti surat daytoy kakabsatan na. Nga tibiyag nga agnanayon pudno nga magunod gapo iti pamati. Kat sumrek tayo iti naununeg nga kaipapanan dayi pamati nga umawat iti biyag nga agnanayon. Ni Apo Jesus idi nga agpaspasyar ditoy daga at damaysa nga pasamak iti biyag na gapo kadagiti talong agkakabsat ni Marta, ni Maria, ken ni Lazaro. Ni Apo Jesus, idi nga sinarungkaran na dagiti nga agkakabsat, natayen ni Lazaro, pat nga aldawen nga naitanem. Idi napan ken ni Marta, kunana ken ni Marta, agungar to ni kabsat mo. Kunamot ni Marta, dahito ikabsat nga dal masarakan iti libro ni Juan kapitulo 11 na agtultuloy data kapitulo. Kunamot ni Marta, amok nga ni kabsat ko agungar to enton kamaudyanan nga aldaw. Kuna ni Apo Jesus, verse 25, siyak ti panagungar ken ti biag, ti mamati kanyak, uray numatay, agbiag tupay. Now, amirisan tayo kabsat na ito'y duwa nga teksto na. Iti libro ni Juan. Iti 6:47 ti Juan, ni Apo Jesus agsasao, may papaniti kasasaad iti nabiyag. Kuna na, pudno, kuna kada kayo, timamati kanyak, at daan biyag ngagnanayon. Daytoy, kabsatan na, ti inanama, dagiti si bibiyag. Itat tanya po so si Ijay 11 verse 25 ti Juan, kuna naman na timamati kanyak uray numatay agbiag tupay nang tedmet iti pamaneknek nga dagiti natay gapo ken kuana wenno mamati ken kuana wenno na italimeng ken kuana uray numatayen nataydan agbiag dan tupay. Now napintas unay dito kakabsat na kasla nalaka unay na ngam dito'y kakabsat kayat ko nga amirisen tayo daytoy nga kinapudno na dila ket taag kamali dayi pan nakaawat tayo iti daytoy ket adu nga tattao ti agkam kamali gapo iti daytoy. Now kastor karon kakabsat na niya po Diyos metlaeng indeklarana nga imuna sapulen tayo daytoy iti maysa nga paset ti umuna nga Korinto kapitulo 1 versikulo 9. Kastoy ti kunang arod. Ti surat, gapoy ti panangisurat ni Pablo, panangitalukatek kenkwana ti Espiritu Santo ti Diyos. Kunana kastoy, ti Diyos mapagtalkan, gapo kenkwana naawis kayo, iti pan nakikadwa ken Jesu-Kristo nga apo tayo. Makita yung kakabsatan na adda proseso gayam. Dayjay gubuayan ti biag, ken dayjay makabalin nga mangted iti biag, nga iso ni Apo Jesus, masapul gayam nga makikadwa tayo ken kuana. Sumurot tayo ken kuana. Ket ti mga awis kada tayo ni Apo Diyos nga mismo. Ulitin tayo kakabsat ti teksto. Ti Diyos mapagtalkan. Gapo ken kuana, uno gapo iti Diyos, naawis tayo nga makikadwa ken Jesu Kristo nga apo tayo. Nalawag kakabsat ana.
Iti kasta nga rod, maawatan tayo nga, dagijay nga sagutan na iti biyag nga agnanayon, gapo iti pamati, at dada nga sumursurot ken ni Apo Yesu Kristo. Maawatan nyo kumada ito kakabsat. Saan da nga maisina? Ta, dayjay biyag nga awaten da, at da ken ni Apo Jesus. Gapo na nga ti Diyos, kayat na nga isurot na tayo, ken ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Saan tayo nga maisina? Napintas unay dito kakabsat. No adda tayo nga sumursurot ken ni Apo Jesus, itden ni Apo Jesus kada tayo ti pannakailawlawag. No kasano tayo nga awaten dayta nga biyag. No kasano tayo nga sumurot ken makikuyog ken kuana. Kakabsat kasla kastoy. Ti maysa uno dagiti estudyante nga adal pelaeng saan da nga mabalin nga labsingen dayjay anyaman nga isursuro dayjay man nursuro ken kuana. Tapno iti kasta dayjay tarigagayan na nga adalen maragpat na kuma. Adda dagijay adal kakabsat may papan iti komersyo. Adda dagijay adal kakabsat mas sabalimot nga wagas ti may papan iti kinaabugasya. Sabalimot nga adal kakabsat ti may papan iti kinamedisina, kin doktor kuma. Ken inhenyero sabali nga adal di kita. Itatta dito'y kakabsatan na. Daytoy lubong tayo napno kadagiti na duma-duma nga sursuro. Adda dagiti sursuro nga dakdakamaten na nga sursuro dagiti demonyo. Ya, adda dagiti sursuro nga sursuro dagiti espiritu nga mannulisog tapno maisyasi ka dagiti kinapudno. Kakabsat, adu nga adal dito'y lubong. Ket addalaeng may maysa nga mannursuro ken mga adal iti kinapudno. Isu dayta ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Dayta metlaeng ti dakdakamaten ni Apo Jesus iti libro ni Mateo. Kapitulo 23, versikulo 8 ken 10. Kunana kastoy. Saan kay kumaamanagan iti rabbi wenno manursuro? Taman may salaeng ti manursuro yo ket dagay amin agkakabsat kayo. Isuleta ni manursuro nga Jesus. Iti verse 10 dakdakamaten na mo. Saan kay kumamit managan iti manangidaldalan? Tamay sa ti manangidaldalan yung nga iso ti Kristo. Ni Apo Jesus laeng ti manangidaldalan tayo. Iti verse 9, saan kay met kuma, ket awan met ti awagan nyo iti amayo dito rabaw ti daga, tamay sa ti amayo iso nga adda sa dilangit. Adda dagiti adal dito'y daga kakabsat ana, nga adda dagiti agakam nga no awagam isuna, Father. Adda may sa kakabsat ana, adda agama. Dayjay ama, lakayen. Agtawanin iti mga 70 more or less. Dayjay anak na kakabsat, padi. No adda dayjay simbaan, dayto kakabsat katpudno. No adda dayjay simbaan, ti awag dayjay ama, iti dayjay anak nga padi, father. Ti awag met dayjay anak nga padi, iti dayjay ama na anak. Itan nyo kakabsatan na, Father. Ngam niya po Jesus ko na awan ti awagan tayo nga ama tayo. Dito'y lubong. Tamay may sa ti ama tayo iso nga da sa dilangit. Kaya't kung nala da kakabsat kada kayo nga example tapno makita yung lang nga adu dagiti adal nga saan nga tumutop. Kat dito'y kakabsat, mawatan tayo amin digito'y kan malawlawagan amin kada tayo digito'y nuwag taeng tayo nga sumurot kan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kasano ti panagtaeng tayo ken kuana ita? Baeten metlaeng kakabsat, iti panagad-adal tayo, iti nasantuan nga sursurat, iso da ito Biblia. Tada ito nga sursurat kakabsat, sa uida ni Apo Diyos nga maipaay iti panangamu tayo, kadag iti amin nga kinapudno. Gapo metlaeng iti panangisursuro kada tayo ti Espiritu Santo, nga agnaed kada tayo, ken ti panangidaldalan kada tayo, ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Gapo na saan tayo nga rod nga mabalin, nga kunaen nga tagikuan tayo day nga biyag nga agnanayon, no maisina tayo ken kuana.
Saan nga pulos kakabsat? Masapol nga anyaman dagiti annuruten, anyaman dagiti sursuro. Nga kayat nga ipakita ni Apo Diyos kan isuro kada tayo, masapol nga agtalinaed tayo iti dayta, kas iti panagtalinaed ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Dito itata, mapan tayo manen. Kitain tayo ti deklarasyon ni Apo Jesus mutla nga na. Iti libro ni Juan, Kapitulo 10, mapan tayo iti verse 27. Dagiti karnerok, wano dagiti tattaok, deng ganda titi mekko, ket amok ida, ket suruten dak. Makita yung kakabsat ti kunanana, saan nga mabalin nga saan tayo nga sumurot kanya Apo Jesus? Suruten tayo isuna. Anyaman dagiti panursuro na iso ti suruten tayo kakabsat. Anyaman dagiti pamagbaga na iso ti suruten tayo. Saan tayo nga mabalin ti maaddaan iti sabali nga sursuro ket kunaen tayo nga sumursurot tayo ken Kristong Apo tayo. Saan kakabsat? No di ket di ti pagwadan tayo adda ken kuana laeng. Now iti daytoy kakabsat nga panursuro na. Kayat na nga ipakita ken kayat na nga italimeng kada tayo dayjay tanda nga adda ken kuana. Na dayjay kinatulnog na ken ni Apo Dios, dayjay panangtulnog na kadagiti amin na pagayatan ti Dios. Daytoy ti kayat nga ited ni Apo Dios, ni Apo Jesus kada tayo. Daytoy ti kayat na nga sumurutan tayo ken kuana. Ket no agbiag tayo nga mayan nurot iti amin nga pagayatan ni Apo Dios, adda kada tayo dayjay tanda na nga may kapitungal daw nga iso ti Sabado. Daytoy tatta nga tanda kakabsat, daytoy ti mangted iti bileg tayo unay ken kuana. Pamaneknek nga datayo kukuana tayo ni Apo Jesus, ket datayo adda tayo ken ni Apo Jesus, agsipod ta adda tanda na kada tayo. Mapan tayo iti verse 28. Ket siyak ikkak ida ti biag nga agnanayon. Nakita yo kakabsatan na. No sumursurot tayo ken kuana, ket paiturayan tayo laeng ken kuana. Pasakop tayo ken kuana, ket isulaeng ti ulidan tayo, kunana ikkan na tayo iti biag nga agnanayon. Ket di dan tumapukaw uray kaano. Na? Andan tong mapukaw uray kaano. Uray sa dino ti anda agsipud ta adda tanda ti Dios kadakwada, nga ti Dios isu ti agtagikwa kadakwada. Ket gapu iti dayta nga tanda, amin dagiti parabor ni Apo Dios, sumursurot iti dayta nga tao nga imawat iti tanda. Kakabsat, laglagipan nyo dayta. Agtalinaed ken kuana ti parabor ni Apo Dios gapu iti dayta nga tanda. Now kastoy, ket awan to ti mangrabsot kadakwada itoy imak. Tani amak anang ted kanyak kadakwada dakdakkel ngem kadagiti so amin, ket awan ti makabalin amang rabsot kadakwada iti ima ni amak. Makita yung kakabsat na ito nga deklarasyon ni Apo Jesus na iti verse 30. Kunana dito verse 29 nasadyay. Ni amak anang ted kanyak kadakwada. Makita yun na. Ni Apo Diyos tinangawis kada tayo. Tapno ipakuyog na tayo ken ni Apo Jesus. Itatamat ni Apo Jesus dito linawlawagan na. Ni amak anang ted kanyak kadakwada. Impaawat na kakabsatan na. Nga datayo, intalek na tayo ken ni Apo Jesus, tapno agbiag tayo dito'y lubong, nga masalakniban, gapo ken ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Gapo iti parabor na kada tayo. Na? So, dahito iti pamanaknek, ni amak anang ted kanyak kadakwada, dakdakkel ngem kadagiti isu amin. Ket awan ti makabalin amang rabsot kadakwada iti iman ni amak. Daytoy kakabsat ti pakaipaayan ken pakaaramatan tayo unay. Iti dayjay tanda nga naggapu ken ni Apo Dios. Ta no addan tanda ti Dios nga sibibiyag kada tayo, awan ti pannakabalin ni Satanas nga mangagaw kada tayo iti iman ni Apo Dios. Agsipod ta ni Apo Dios ti mangaywan nga mismo kada tayo. Salwadan na tayo nga mismo. Kakabsat, italimeng na tayo, iti babaen ti bilag ti pannakabalin na. Kasla iti dayjay kunana, iti
libro dagiti Salmo chapter 17 verse 8. Kunana ti maysa kadagiti mamadto na ialwad nak kadi akas iti tao dagiti matam. Ilemeng nak iti babati salinong dagita payak mo. Kitanyo kakabsatan na. Tanyo digitoy. Timot ko na ni Apo Diyos, Isaiah chapter 41 verse 10, di kaagbuteng taaddaakken ka, di kaagkulayaw tasyak ti Diyos mo, papigsaen kanto, wen tulungan kanto, wen tapayaen kanto, iti akin kanawan nga ima ti kinalinteg ko. Sino ti nangibagaan na iti daytoy? Dayjay inawis na nga napanken ko na, dayjay inikan na iti tanda. Tanda dayta ti pannakaisalakan kakabsat. Laglagi pa nyo, masapul yu ti tanda kakabsat. Saan yu nga mabalin nga kunaen nga naisalakan kayo no awan ti tanda ti Diyos kada kayo ti panangisalakan na. Laglagi pa nyo dayta kakabsat. Dayto yung adal kakabsat napateg unay. Now itet takastoy. Dakdakamaten ni Apo Jesus. Kitan nyo no kasano ti kinapateg dayto. Mapantayo iti Juan mutla ang kapitulo 15. Manipod iti verse 4 and 5. Kastoy ti kunan ni Apo Jesus mutlaeng. Agyan kay kaniyak ket siyak kada kayo. Makita yu kakabsatan na. Masapul nga sumurot tayo ken ni Apo Jesus. Inayaban na tayo ti Diyos, impasurot na tayo ken ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus met nangted kada tayo iti pablaak na agyan kay kaniyak ket siyak kada kayo. Haan nga mabalin kakabsat ko nga sumina kayo ken ni Apo Jesus. Han nga mabalin nga sumina kayo ito sursuro ni Apo Jesus. Masapol nga agtalinaed kayo nga si tatalimang iti sursuro ni Apo Jesus. Iti amin na kinapudno. Then, tuloy tayo. Kas ti santak saan na mabalin ti agbunga nga isiso, no di maikamang iti ubas. Kas tamet adi kay mabalin no saan kayo nga agtaeng kanyak. Padasem kakabsatan na. Padasem. Padasem ti sumina ken ni Apo Jesus. Padasem nga iwaksi. Wano padasem nga panawan dahi tanda na nga inted na ken ka. Awan namnamam nga may salakan kabsat ko. No awanan dahi tanda ni Apo Diyos ken ka, saan ka meten nga naikamkamang ken ni Apo Jesus. Awan meten ti relasyon mo ken kuana. No dakamatem man nga dapay relasyon mo ken kuana, ngem awanan dahi tanda ti Diyos ken ka, at dadakkel panagkamali ken pan nakaallilaw. Kakabsat. Laglagi pa ninyo nga ti dunga nga banag, dunga nga tao nga aglantip, at datanda. Mangtedak kada kayo kakabsat, iti maysa nga nababaunay nga pangarigan. Idi da kami ti babbaro babbalasang, no ti maysa nga baro ken maysa nga balasang, ket naginnayat dan, at daday je makunkuna idi nga engagement ring. Wano depende dahi no anya dahi pamaneknek ti panaglantip ti ayan ayat da. Adda tanda kakabsat. Kastamot lang kada kami ken ni Mrs. Kuidi. Idi inikak ti tanda nga pakalaglagipan na inikak ti singsing. Kun kunak kanya na hamuik ikaten da ito taramay mo tada ito ti tanda ti ayat kuken ka. Agingga nga makitkitak di taramay mo da ito nga singsing amok ngay ayaten nak. Ngam no jakon makita dito, amokon nga inwaksinak. So kuna namat, sanimut-mutak to dito nga singsing kabayatan ti panagbiag ko. Na? So napintas unay, adda tanda kakabsat ti agsinggalot. Nang runa pa'y ken ni Apo Diyos, saan nga mabalin nga maisinggalot tayo ken ni Apo Diyos, nga awan ti tandawan no pamaneknek iti pan nakaisinggalot tayo ken kuana. Ket dayta nga tanda kakabsat ko, laglagi pa nyo, aldaw a panaginana, so dayta tinasantuan nga aldaw, may kapito nga aldaw nga iso ti Sabado. Awan sa bali kakabsat, uray unuren nyo ti amin nga nasantuan nga surat. Awan sa bali nga tanda ti Diyos kadagiti tattao na no di aldaw ti Sabado. Now dito yan kakabsat. Ituloy tayo. Rugyan tayo manan, ulitin tayo. Verse 4 ti chapter 15 ti Juan. Agyan kay kaniyak ket siyak kada kayo. Kas ti santak saan na mabalin ti agbunga nga isiso, no di maikamang iti ubas, kastamet adi kay mabalin no saan kayo nga agtaeng kanyak. Saan kayo nga may salakan kakabsat ko, no saan kayo nga agtaeng kan ni Apo Jesus, nga salimut-mutan nyo ti tanda ti Diyos sa sibibiyag. Verse 5, siyak ti ubas, da kayo dagiti santak,
ti agnaed kanyak ket siyak ken kuana, daytoy ti agbunga iti adu. Tano awanak, awan ti mabalinyo nga aramiden. Kakabsat, ado dagiti agtarigagay nga maisalakan. Ngem saan da nga kayat ti maitalimeng iti panursuro ni Apo Jesus. Saan da nga kayat ti sumurot ken ni Apo Jesus iti amin nga wagas. Kayat dalaeng dagiti dadduma ngem no mapanen iti panagdaydayaw iti Dios, saan dan nga kayat nga suruten ni Apo Jesus iti aldaw ti Sabado. Ti tarigagayan damit a pagdaydayawan aldaw ti Domingo. Naisina da iti kinapudno iti panursuro ni Apo Jesus. Kasano nga rod nga dakamaten da, nga isuda adda da ken ni Kristo, ket ni Kristo adda kadakwada, dagijay kakasjay kakabsat nga pamagbagaw no sarsarita, awan pay kadakwada, tinaan anaya pan nakaamuda kadagito nga kinapudno. Ngamsapay lakuma, tadda kada kayo agdengdengeg ita kakabsat nga kasjay idi ti kapanunutan nyo, malawlawagan kuma kada kayo dagito nga banbanag ita nga gundaway. Saan yung nga mabalin kakabsat? Ti may salakan, wano may talimang itayat na, no awan ti tanda ti Diyos kada kayo kakabsat. Gapuna, agaw awis nga talaga ni Apo Diyos, agaw awis. Kat datayo amin, awawisan na, umay kayo kanyak, da kayo amin. Awan ti lablabsan na kakabsat. Kaya lang, manmano digijay, umawat iti dayta nga awis na. Alano pa'y kasta kakabsat, da kayo amin ita nga dimngeg, kanagbuya. Awisan kayo, kakabsat ko, nga agdadanggay tayo, nga sumurot amin kan Yesu Kristo nga apu tayo. Awan kumati may sina, manipod kadagiti babasityo, kan kadagiti amin nga ayatan nyo, awan kumati may sina, no diket da tayo amin agtitimpuyog tayo. Ala, kat kakabsat yo iti tangatang, Mario Yadaw, agpakadamanen kada kayo kakabsat. Ngam kasakbayan ti panagsisina tayo, sagutan kayo manen iti maysa nga teksto. Kasto iti dakdakamaten na iti maysa nga teksto iti libro mutlaeng ni Juan. Iti Juan 12:14, dakdakamaten nati kastoy kakabsatan na. Mangted kada tayo iti apan nakasarak. Nabalik ko kapsat 14:12 kung kuma. Juan 14:12. Ha? Daytoy ininutin yo kapsat nga basbasaen, na? Kastete ko na. Podno kunak kada kayo. Ti mamati kaniyak dagiti aramid nga aramidek aramiden nan tumet. Kat dakdakkel to pangam dagiti aramiden na tain na kanama. Bendisyonan na kayo amin ni Apo Diyos kakabsat. Iti bendisyon nga nailangitan. Kat awisan kayon iti panagtamed. Tapno agkararag tayon iti pangrikep iti daytoy nga adal. Amami nga dakat sa dilangit. Anyan Apo nga panangipakitam kan panangipaneknek mo kada kami. Nga sika inayat na kami iti agnanayon kat inawis na kami. Tapno ipakuyog na kami kanya po nga Hesu Kristo. Tapno saan kami kumaapo nga maiyaw awan, dito'y lubong nga nagnaedanen, yamin nga kita ti kinadakes kanalilaw. Ama agyaman kami unay kan ka, dawaten mi nga rod, tulungan na kami amin. Tapno makipag na kami nga kumuyog kanya po nga Hesu Kristo, babaen ti panangadadal mi ita, kadag iti nasantuan na panmursurong nga naisurat iti nasantuan na librom. Dawaten mi, tarabayan na kami amin, tulungan na kami amin, bendisyonan na kami amin, iti panagragsak, panagrago, kan panagkaykaysa, ngagdaydayaw, kan kaken mga daydayaw, iti nasantuan at nagan mo, agpapanpay, agnanayonen. Dinawat mga roden amin, ama kan kadagitoy, kasi tatalip kami unay, sinanama kami kan si papamati, buyugan iti panagragsak mi, kan panagrago, bayapon amin iti napateg, nasantuan kan man nakabalinagan niya po mga Jesus ananugbot kada kami. Amen. Amen. This is your Adventist World Radio.